komin. Töpuðu aftur fyrir íslenska hokkilandsliðinu. Já, fyrir svolítið síðan, sko. Það svíður enn. Ég býtu. Það rofaði nefnilega til á morgunæfingun hjá okkur. Ég sé enga verulega framfæri. Ég býtu að þetta, býtu. Spilaði þulumanns Andero Mertaranda í hátalarkerfun í höllinni og sjáðu muninn. Strákandi bara farfir að líta út eins og japanska landslið. Býtu. Mertaranda eini íþróttafréttaritarinn í sögunni sem hefur tekið heimsmeistaratitil í hokki með Finnum, ekki einu sinni, heldur tvisvar. Hann var ekki með á Ólympíuleikunum í Sotsí. Og Finnar fengu bara bronsið. Já. Við þurfum hennar mann. Sendu box af íslensku eðalkonfekti og bitarum að heimsækja okkur. Já, Finnarnir, þeir vilja vinna fleiri titla. Þeir eru ekkert að fara að leifa honum að fara. Sjálfsögðu ekki. En ekki eyðileggja þetta moment fyrir mér. Suomen ainoa kullanarvoinen ääni ja kaikki kiekon MM-kisaottelut suorana MTV Total-paketissa.